Akiaria hindi ya monanio ma mbegu citiganite kuri arimi mwena wa Karo Thika, murugamiriri wa ruhonge rwa mbegu Robert Musyoki ni oritie arimi kuhimbiria urimi wa mimera iria ihuthikaga iganda-ini, akiuga bururi wa Kenya no uragura indo ta maguta ma kuruga kuma nja wa bururi, undu uria waya gucenjia korwo arimi marima mimera ya sunflower. Na pia nyanza za katikati kama mahali tuko hapa Thika, Embu na sehemu zile zingine ziko hivyo pia inaweza kufanya. Hata pia nyanza za juu Laikipia tumeipanda inafanya vizuri sana. Kila kiko tu mahali mimea inaweza kufanya utakuta hii sunflower inaweza kufanya. Na ndio tunahimiza watu ile itatuokoa kuimport mafuta ama kutoa mafuta nje za nje ni cotton, kwa sababu ni sunflower. Sunflower iko rahisi kutoa, sio mmea uko ngumu. Miezi 3 miezi 4 umefuna na kutoka hapo umeuza, umeweka hela zako kwa mfuko. Kwa hivyo tutafute hela. Oho arimi makiurio kumathaga mathomo ma bata muno makiria uria mabatie kwihariria mbere ya kuhanda mbegu citiganite. No nyende kwira arimi ati gaka ni kamweke kega muno ga guka kumenya uria mangikuria indo nyingi iria makuragio to ni meguthomithia. Ni tui urimi ni undu umwe ukoragwo wina thina muno hana waki, mundu wothe ni oi gwaka, mundu wothe ni oi kurima, no riria woka maonyesho ta maya ni hotaga guthomithio ro akwenja marima, uria wa gukuria mumea ucio, uria ungi ugetha na wa ugetha uria kuiga. Arimi matongoretio ni kinuthia wa muturi makiuria ruhonge ruru rwa Karo kuharagiriria mathomo ta maya mahinda kwa mahinda nigetha kunoraga arimi. Tukoretwo ona magituteithiriria through nyamu ciao iria menacio booklet ciao, turathie kuna tugeka dissemination ya gutwara information kuri farmers. Koguo ni tukeneire undu uyu tondu nie ta hakwa na arimi aria angi ni tukoretwo tukiona umithio tondu na mbegu ya mboco iria tukoretwo tukihanda uria twahandite last year but one yukaga kiongererekaga. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige.